föhl mi bet nu noch gor nich so nervös. Dat is en beten komisch, wiel wenn een dat so geiht, denn hett man dat Geföhl, man schull nervös weern un denn fangt man an to denken. Dorüm, ik finn dat beter, eenfach mi trüchtotrecken un beten rüm to singen, mi optowarmen un denn irgendwann rutgahn. Villicht kümmt dat denn, de Nervosität. Ik bün in de Schweiz geboren, ik bün in de Neeg von Basel bün ik geboren un bün denn dor ok opwussen, bün dor in de School gahn un heff aver 'ne düütsche Mudder, de kümmt von hier ut Probstee, un dör ehr heff ik Plattdüütsch lehrt un heff dat ok immer goot pleegt. Insofern heff ik de Spraak so mit mi mitnahmen un de hett mi ordentlich prägt un ik snack de immer noch un ik snack de mit Verwandten un ok, ja, mit de, de dat villicht interesseert oder so, de dat geern mal hören wüllt, wie dat sik anhöört.